Hiapon e baho na lockdown ang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory del Department of Agriculture kita sirbi como Biosafety Level 2 Molecular Laboratory para el RT-PCR test del Department of Health Region 9. Bajo mando del Zamboanga City Medical Center el facilidad donde mga samples del mga vecinos provincia ta conducir testing. Del Sábado asegun, ya queda positivo el 12 del mga medical staff, incluido el de la Guardia. Sir, may nag-positive kasi. So, bale, it's undergoing disinfection right now. And hopefully, by tomorrow, we can reopen. So, yung ating mga specimens, ni-reroute natin dito sa mga City Medical Center Gene Expert Lab. So, dito muna nirarat. And then, hopefully, bukas, ma-reopen na po natin siya. Pero ilan lahat po ang nag-positive dito sa may laboratory natin, Doc? 12 po sa staff. Además, allí na Zamboanga City Medical Center, talkansaya na 196 pasyente el positivo na COVID-19. Mas temprano, ya convertir Ward 5 and Ward 6 para na COVID ward, pero mucho pa siyempre pasyente el ta espera para transferir kanila na otro ward por causa positivo también na COVID. Wala pa yung Ward 4, sir, at that time. So, 5 and 6 within, ano lang, sir, one day lang napuno na kaagad. So, meron kaming 17 waiting sa aming emergency room na hindi pa namin matransport. So, now we're trying to see how we can add more beds doon sa OPD namin para matransport. Hindi kasi sila malagay sa 5 and 6 kasi yung 5 and 6 po, yun yung ward namin na parang lower level care, yung hindi masyadong hingal. So, yung mga hingal talaga, yung galing admission, nilalagay po talaga namin sa aming main COVID ward. Kasi nandun po yung mga equipment po natin. Yo si JB Francisco, tareporta.